Weic zuqc gapv hnyouv daaih laengz zingh laanh laanh mienh henv nyei duqv buatc, weic zuqc aengx gapv zunv daaih laengz zingh Tin-Hungh weic ninh hnamv ninh biux mengh yiem Yesu jiex daaih lauh haic ziangh hoc dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax pa'nangh daaih, bun mbuo ih ndorm haih gapv zunv daaih jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hnangv nor haih biux mengh taux ninh nyei hnamv bun mbuo laanh laanh mienh caux yiem mbuo naaiv laangz nyei zong mienh wuov nyungc. Hnangv nor mbuo zungv gapv hnyouv daaih ceng mbuo Tin-Hungh jangx taux ninh nyei hnamv taux mbuo. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh, fatv Ziouv hnangv jai jangx nqaatv jaax lorh wuom hlo. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maaih gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie funx jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnangv, qiemx nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Lungh muonz yie buatc heh cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Heh nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc heh cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Heh nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux yie. Se gorngv hnamv hnoi zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiuv benx zaux kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maiv zaamc yaac maaih laih zingh. Se gorngv hnamv hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc ndiev, corc sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuov baac hnoi cing. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv nyim zuqc zaux hnoi jienv ganh yiem hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv mangc Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv mangc Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv naaic baamh gen mbungv mbienv. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, duqv baeng nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx qaqv tengx zeix bun yie mbuo dauh dauh maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv nyei ceng Ziouv, bun yie mbuo dauh dauh longc nzengc hnyouv ceng Ziouv, bun yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei zeih. Weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic bun taux yie mbuo baamh mienh, bun taux yie mbuo zuiz-mienh maiv seix zaangc. Yie mbuo horpc zuqc zanc-camv nyei ceng Ziouv. Tov Ziouv bun lungh ndiev mienh, bun nyungc-nyungc fingx-fingx ga'naaiv ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv gengh puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo juangc jienv gorngv taux gorngv taux daauh taux mueiz nyei hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux 18 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux 18 yiemc. 1 John chapter 4, verse 7 to 18. Hoc-dauh gorngv taux taux daauh taux mueiz nyei hnamv oc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc. Naaiv naaic gengh jienv nyei yiemc Ging-Sou bun taux mbuo oc. Hnangv nor gorngv taux taux daauh taux mueiz nyei hnamv. Mienh nyei Ging-Sou yiem wuov 1819 wuov minc. Ninh hnangv nor gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Wuov dauh yaac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Ih hnoi nyei hoc-dauh se yiem naaiv zorqv cuotv daaih yiem Ging-Sou. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, cingx daaih taux siemv zuiz wuov hnoi mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic zuqc Giduc hnangv haaix nor, mbuo yiem naaiv lungh ndiev yaac hnangv wuov nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv hnamv ninh, Tin-Hungh hnamv ninh. So mbuo juangc jienv daux gaux liuz laengz zingh liuz mbuo mangc taux, taux daauh taux mueiz nyei hnamv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz. Meih hnamv yie mbuo longc meih nyei dunh yunh nyei hnamv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc meih tipv yie mbuo, bun yie mbuo gauh haih hnamv meih, bun yie mbuo gauh haih hnamv laanh hnamv laanh, bun yie mbuo gauh haih hnamv yie mbuo hmuangv doic, gauh bun yie mbuo haih hnamv laangz zong doic, Zaangc Diex. Yie mbuo qiemx zuqc meih tipv yie mbuo nyei hnamv hnangv nor. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Mv baac weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei hnamv, hiuv duqv hnamv nyei gorn, Zaangc Diex, yie mbuo haih manc-manc haih hlo yiem yie mbuo nyei hnamv, yie hlo yiem yie mbuo hnamv yiem meih, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv meih, yie mbuo zuqc ei jienv meih waac zoux. Se gorngv yie mbuo hnamv mienh, yie mbuo zuqc ei jienv meih waac zoux fih hnangv, Zaangc Diex. Meih waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo hnangv naaiv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac haih mengh nyei, haih doix-diuc Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv se haaix nyungc oc? Hnamv joux waac naaic gengh jienv nyei bun taux mbuo. Hnamv joux waac mbuo buatc nyei, mingh huox naaiv haaix nyungc buatc janx maaic siqv nzengc, buatc janx maaic jienv hnyouv oc. Haaix nyungc baac zoux hnyouv daaih benx hnamv nyei jauv. Baamh mienh gorngv taux hnamv fai oc, gorngv taux hnamv taux ga'naaiv, hnamv taux mienh nyei. Mv baac baamh mienh naaic ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngc dorngx, ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngc mienh. Mbuo buatc nyei oc, maaih ziex dauh ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngc dorngx liuz hoic ninh mbuo. Maaih ziex dauh ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngc mienh liuz hoic zuqc ninh mbuo. Mbuo buatc nyei oc, mienh ninh mbuo lorz hnamv yiem nzung nyei jauv. Mbuo buatc maaih ziex diuh nzung gorngv taux hnamv nyei jauv gauh camv jiex nyungc-nyungc nzung. Haaix nyungc nzung baac mbuo buatc haiz ninh mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv. Mv baac ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic mv zeiz dongh Yo^han caux Baulo gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo buatc oc, se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih beiv taux baamh mienh gorngv taux hnamv nyei jauv, baamh mienh lorz hnamv nyei jauv naaic se mv fih hnangv. Mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc nyei, mbuo buatc maaic huox janx dorh ziex nyungc daaih maaic nduov hnamv. Se gorngv meih hnamv nor meih maaic biangh oc. Dih hnoi mbuo buatc nyei, yiem wuov jauv maaic biangh. Se gorngv meih hnamv nor meih maaic dauh mv deix ga'naaiv, ga'naaiv nyienz nyei ga'naaiv daaih bun, fai ziex nyungc maaih jienv hnyouv ga'naaiv daaih bun meih hmuangv doic fai bun meih auv fai bun meih nqox naaic benx hnamv nyei jauv. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mv zeiz hnangv nor gorngv taux hnangv nor. Tin-Hungh nyei hnamv naaic caux naaic mv fih hnangv, caux baamh gen nyei hnamv naaic mv fih hnangv. Mbuo buatc nyei, mbuo buatc ziex nyungc fangx. Yie gorngv, se gorngv mbuo hnamv, mbuo mv hiuv duqv zien nyei hnamv, mbuo yaac mv hiuv duqv hnamv nyei gorn nor hnangv norm fangx nor. Yie gorngv nzunc jiex mbuox mbuo nyei, mv baac yie gorngv nzunc oc, hnangv maaih dauh mbing caux ninh ba'ziouv nor. Ninh gorngv taux gorngv nyungc hnamv nor bun mbuo mangc taux, mbuo hnamv Ziouv naaic mbuo zuqc hiuv duqv. Mv daaih gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei fiem-fingx fai Ziouv nyei eix leiz hnangv oc. Mbuo zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn. Se gorngv mbuo gorngv mbuo haih hnamv, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh eix leiz, mv hiuv duqv fiem-fingx nyei jauv naaic, mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn oc. Weic naaiv mbuo ziex dauh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor hnamv mienh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux. Zinh ndaangc ninh gorngv maaih dauh bun mbuo mangc taux fangx, ninh gorngv maaih dauh mienh nor, maaih dauh mbing nor. Mv dauh mbing naaic hnamv haic ninh ziouv. Liuz ninh mbing naaic ninh gengh hnamv haic ninh ziouv weic zuqc ninh ziouv longx bun ninh oc. Liuz nor ninh hnangv nor zoux, ninh ziouv bueix njormh yiem mbuo deic-bung nor, bueix njormh ziangh hoc naaic maaih wuov mungz haih daaih fiau ninh hmien. Liuz nor ninh nanv jienv ga'naaiv tengx wuov ninh nyei ba'ziouv haeqv jienv mungz la'haaix, mborqv mungz ga'naaiv tengx jienv oc. Mv baac haeqv jienv liuz maaih norm ziangh hoc nor, maaih dauh mungz nor, maaih norm mungz nor ndaix daaih naetv jienv ninh ba'ziouv nyei mba'zorng. Ninh hnamv gorngv ninh ba'ziouv mv oix bun mungz daaih zoux haaix nyungc ndaauc jaux yiem mba'zorng fai zoux haaix nyungc oc. Ninh za'naaic yietc ba'zangv ninh ba'ziouv nyei mba'zorng oc. Weic zuqc ninh hnamv haic ninh ba'ziouv, meih hiuv duqv nyei oc. Liuz ninh ba'ziouv zoux haaix nyungc oc, guaax jiez sin daaih mengh dauh mbing meih. Yie dorh meih ndongc naaiv oc, meih mv hiuv duqv, mv zieqv leiz, meih ganh mbaix lorz nyei mba'zorng. Nziaamv siqv nzengc cuotv oc. Weic zuqc ninh hnamv nyei lorqc, mv baac maaih ziex nyungc ninh mv bieqc hnyouv taux zien hnamv nyei eix leiz, hnamv nyei gorn, ninh zoux dorngc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hnamv mv baac mbuo mv mengh baeqc hnamv nyei eix leiz, fai gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv duqv zuqc, hnamv naaic yaac maaih hnamv dorngc nyei, weic zuqc mbuo hnamv gorx mienh liuz mbuo sueih mienh zoux dorngc nyei sic. Naaic hnangv nor, maaih deix mienh ba'laqc hnamv gorx ziex nyungc nyei, hnamv gorx ganh nyei fu'jueiv, sueih ganh fu'jueiv liuz zoux dorngc daaih hoic ninh mbuo ganh, naaic zeiz hnamv nyei fai? Maaih ziex nyungc hnamv zuqc hnamv dorngc nyei. Hnamv naaic mbuo oix zuqc hnamv duqv zuqc oc, oix zuqc hnamv duqv hiuv duqv eix leiz. Se gorngv mbuo maaih zien Tin-Hungh nyei hnamv oc, maaih zien Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc bun mbuo benx zeix daaih nyei mienh haih zieqv duqv zeix daaih nyei Ziouv oc. Maaih nyungc hnamv nor, mbuo hnamv naaic mbuo mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc, weic zuqc mbuo benx bungx nqoi nyei hnamv. Mv daan gorngv bungx nqoi nyei hnamv aqv, mv zuqc gamh nziex nyei hnamv, weic zuqc mbuo nyei hnamv naaic caux baamh gen naaic mv fih hnangv oc. Baamh gen gorngv naaic se gorngv meih hnamv dauh mienh nor, meih zuqc zoux nyungc bun ninh, zeiz hnangv. Se gorngv meih hnamv yie nor, meih zuqc tengx nyungc yie, zuqc zoux nyungc bun yie, ndongc haaix yie nyei. Se gorngv meih hnamv yie nor, yie. Baamh mienh hnangv nor hnamv, mv baac a'hmuangx yie doqc jienv oc, taux lungh muonz zanc hmuangx nyei, maaih norm ziangh hoc yie buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou yie gengh mbuoqc horngh nyei. Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mv zeiz hnangv nor. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, meih zuqc ei jienv ninh lingc zoux. Mv baac se gorngv meih hnamv mienh nor, meih mv zeiz zoux nyungc bun mienh. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux naaic. Se gorngv meih hnamv mienh nor, meih zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux nor, meih biux mengh gorngv meih hnamv mienh aqv. Aav dangh yie bun mbuo mangc taux Ging-Sou mengh nyei taux naaic. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc hnamv nyei gorn naaic yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh naaic, meih se haih biux mengh hnamv hnangv. Maaih ziex nyungc oc, yie jangx taux maaih ziex nyungc mbuo gorngv mbuo hnamv mienh nor, mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh waac zoux. Mbuo hiuv duqv mbuo fu'jueiv mv muangx waac nor, mbuo hiuv duqv hnangv naaic nduov duqv ninh zoux longx, mbuo maaiz cie bun ninh zoux longx oc, aav dangh bun ninh zoux gauh hoic ninh ganh. Mbuo laaic duqv mbuo zoux hnamv hnangv dauh mbing nor, laaic duqv tengx mborqv mungz naaic longx oc, mborqv mungz mborqv liuz mborqv zuqc ninh hmien. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux buo nyungc gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei zien hnamv. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx hnamv. Tin-Hungh weic hnamv zeix mbuo daaih, ninh zeix mbuo daaih hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Mv baac mbuo haih hnamv deix naaiv weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux nduqc nyungc hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic gengh jienv haic bun mbuo taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Naaic mv zeiz gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, jienv yiem gorn naaic, mbuo nyei gorn-ndoqv, yie haih gorngv dongh yie haih gorngv nyei weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Mbuo haih maaih hatc maaz oc, weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Tin-Hungh hatc maaz bun taux mbuo. Da'nyeic nyungc oc, da'yietv nyungc Ziouv zeix mbuo daaih weic ninh nyei hnamv, weic bun mbuo haih hnamv. Da'nyeic nyungc oc, Ziouv hnamv mbuo, ninh heuc mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh. Weic ninh hnamv mbuo daaih, ninh zeix mbuo daaih oc, liuz ninh heuc mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh. Bun mbuo mangc taux dangh hnangv haaix nor hnamv oc. Weic zuqc baamh gen nyei jauv gorngv taux hnamv naaic ganh nyungc gorngv fungc aqv. Taux Tin-Hungh nyei waac mv fih hnangv. Da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux laanh laanh mienh mbuo maaih qangx ginv hnamv nyei. Hnamv naaic zuqc ginv. Hnamv naaic mv zeiz haih hatc duqv, mv haih heuc duqv. Yie ganh nyei fu'jueiv mv baac se gorngv ninh mbuo mv ginv hnamv yie naaic, mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo benx nyei fu'jueiv naaic yie haih heuc duqv ninh mbuo hnamv yie. Hnamv naaic zuqc ginv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnamv naaic zuqc benx ginv. Weic naaiv mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo haih ginv oc. Mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv zeix mbuo daaih liuz mbuo mv haih ginv, mbuo zungv zuqc hnamv mv zeiz. Hnamv naaic zuqc ginv. Ginv ei Ziouv nyei nyungc hnamv, ginv ei Ziouv nyei waac hnamv. Mbuo haih ginv oc, mv daan gorngv ginv ei Ziouv nyei nyungc, ginv ei Ziouv nyei waac, ginv ei jienv Ziouv nyei hnamv hnangv oc. Mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih ginv nyei. Ih hnoi mbuo mangc muonc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, mbuo duqv zeix daaih weic hnamv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic weic ninh nyei hnamv, yaac zeix mbuo daaih bun mbuo hnamv. Hnamv joux waac naaiv yaac bun mbuo mangc cing deix mengh deix bun mbuo mangc taux oc, weic haaix nyungc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh naaic ninh zoux hnamv nyei gorn oc. Gorn naaic zuqc yiem ninh daaih, nyungc-nyungc naaic zuqc maaih gorn. Mv maaih nyungc gorn yiem dauh cuotv daaih nyungc-nyungc maaih gorn oc. Mbuo buatc nyei, nyungc-nyungc naaic maaih gorn nyei. Hnamv nyei gorn naaic yiem Tin-Hungh daaih. Corc mbuo jangx mbuo doqc taux 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc oc, mbuo hiuv duqv nyei hnamv mienh nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo haih ei jienv Ziouv yietc nyungc naaic zeix mbuo daaih nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv hnamv naaic yiem ninh nyei gorn, mbuo haih ei jienv ninh zeix mbuo daaih mbuo nyei maengc naaic mbuo nyei mouz deic zoux haaix nyungc oc. Corc ninh hnamv nyei gorn naaic ninh yaac oix mbuo hnamv. Corc mbuo hnamv nor mbuo haih ei jienv haih zuotc jienv ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv gorn yiem haaix daaih. Mbuo haih hnamv weic zuqc mbuo hiuv duqv fai mbuo caux hnamv maaih jiu tong. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo mv haih zien hnamv mienh. Mbuo mv haih zien hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Nyungc zeiv bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc naaic oc, mbuo ganh nyei hmuangv doic mbuo haih hnamv nyei weic zuqc naaic ninh zoux mbuo nyei fu'jueiv mbuo dorh. Naaic ninh zoux mbuo nyei fu'jueiv mbuo daaih mv haih fungc zoux mbuo zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv. Ninh zoux mbuo nyei nqox mbuo daaih zuqc benx caux ninh yiem. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh hnamv naaic dongh nyungc mienh oc, mbuo haih yiem duqv hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv maaih Tin-Hungh hnamv nor, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei auv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo nyei nqox naaic benx Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei fu'jueiv naaic bun taux fuqv bun mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv nor mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo zic duqv, yie nyei nqox naaic zoux ziex nyungc oc, yie nyei auv naaic zoux ziex nyungc, mv horpc zuqc yie zic, mv zic duqv yie hnamv, mv baac yie hnamv weic zuqc yie ginv hnamv ninh mbuo, weic zuqc yie maaih Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc yie hiuv duqv hnamv nyei gorn. Naaiv naaic ganh nyungc bun mbuo mangc taux i nyungc naaic hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic, ninh hnamv oix zuqc biux mengh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv oix zuqc biux mengh, hnamv oix zuqc maaih action, janx gorngv oix zuqc zoux cuotv daaih. Naaiv nyungc zeiv mbuo buatc oc, maaih mienh, maaih dauh mienh gorngv mbuox ninh nqox, mbuox ninh auv fai ninh nqox fai oc, mv gunv sieqv dorn fai m'jangc dorn mbuox, yie hnamv haic meih oc. Mv baac liuz ninh laengz jienv mbuox ninh auv fai ninh auv laengz jienv mbuox ninh nqox oc, yie hnamv haic meih, mv baac laengz jienv liuz njang hnoi hnangv oc, ninh mv zoux dongh ninh laengz nyei. Ninh gorngv nyei mv maaih jaax-zinh oc, weic zuqc naaic mv zeiz, weic zuqc ninh gorngv nyei mv doix-diuc taux ninh zoux nyei. Hnamv naaic zuqc maaih. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo. Se gorngv meih gorngv meih hnamv meih auv, meih haaix nor zoux haaix nyungc cing nyei bun meih auv gorngv meih hnamv? Se gorngv meih gorngv meih hnamv meih nqox, meih zoux haaix nyungc cing nyei bun meih nqox gorngv meih hnamv? Naaiv mv zeiz oc, bun mbuo mangc taux, mv zeiz za'goih yiem, mbuo zuqc zoux cing nyei bun taux. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei hnamv oc. Hnamv da'yietv naaic mbuo zuqc hnamv haaix nyungc ndaangc oc. Yie sienx gorngv mbuo mv haih hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo jiu-baang doic, cuotv liuz dongh dauh mienh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc. Cuotv liuz meih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih maengc liuz naaic meih mv haih hnamv. Weic naaiv naaic se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo zoux sieqv dorn mienh, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux fu'jueiv mienh, se gorngv mbuo maaih domh mienh hnamv Tin-Hungh ndaangc, mbuo maaih fu'jueiv hnamv Tin-Hungh ndaangc, mbuo maaih auv hnamv Tin-Hungh ndaangc, mbuo maaih nqox hnamv Tin-Hungh ndaangc, mbuo benx longx haic nyei. Se gorngv ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo haih hnamv mbuo. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic haih taaih Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo haih taaih mbuo, ninh mbuo haih hnamv mbuo. Mbuo nyei auv naaic ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo hnamv mbuo. Mbuo nqox naaic ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo hnamv mbuo. Cuotv liuz naaic ninh mbuo mv haih hnamv mbuo hnamv, weic zuqc ninh mbuo haih hnamv mbuo weic zuqc mbuo zoux haaix nyungc bun ninh mbuo haih tengx duqv mbuo nyei maengc hnangv. M'dauh mienh tengx duqv haaix nyungc nor ninh mbuo mv hnamv ninh mbuo hnangv zinh ndaangc loz nor mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, da'yietv naaic yiem mbuo nyei maengc, mouz laanh mienh nyei maengc naaic zuqc hnamv Tin-Hungh. Matv^taai Sou oc, 22 zaang 31 ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh mienh mv maaih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc naaic, mv haih gengh hnamv dorngx hnamv nzengc dongh ninh mbuo horpc zuqc hnamv nyei mienh yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn oc. Mv baac maaih deix mienh gorngv hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, 1 Yo^han Sou 5 zaang 3 yiemc, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh, yietc zungv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv nzengc oc. Mbuo hnangv nor zoux oc. Hnamv Tin-Hungh, ninh gorngv mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc yiem wuov Ging-Sou. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Mv baac maaih yiemc Ging-Sou gengh jienv haic bun mbuo jiu-baang mienh, yie oix bun mbuo haiz taux naaiv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo haiz dorngc camv nyei, mbuo gorngv, o, mbuo zuqc hnamv mienh, mbuo zuqc hnamv mienh, mbuo haiz mv joux waac, hnamv mienh, mbuo zuqc hnamv mienh. Baamh mienh mbuo oix longc mv joux waac daaih gorngv, mv baac hnamv mienh naaic hnangv nor hnamv. Da'nyeic nyuoqc, da'yietv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx mbuo zuqc hnamv. Ninh benx hnamv nyei gorn. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn, mbuo se daaih haih hnamv. Mv baac hnamv nyei gorn se yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyuoqc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Matv^taai Sou 22 zaang 39 ninh gorngv, mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic mbuo hnamv Tin-Hungh ei jienv ninh nyei lingc zoux. 1 Yo^han Sou 5 zaang 2 yiemc. Yiem Matv^taai Sou ninh gorngv da'nyeic diuh lingc jienv jiex diuh lingc naaic, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mienh naaic gaax Yesu haaix diuh lingc jienv jiex? Da'yietv diuh lingc hnamv Tin-Hungh, da'nyeic diuh lingc hnamv mienh, hnamv dongh Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oix bun mbuo nzuonx mingh mbuo mangc taux oc. 1 Yo^han Sou 5 zaang 2 yiemc, se gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo doqc muonc nyei taux mv yiemc Ging-Sou. Yie oix bun mbuo mangc taux ninh gorngv, mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo hnamv mienh? Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mbuo hnamv mienh fai hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Se weic mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh lingc zoux. Yie doqc taux mv yiemc Ging-Sou oc, yie buatc mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc ziex nzunc yie haiz mbuo mienh camv nyei gorngv mbuo zuqc hnamv mienh, hnamv mienh, mv baac hnangv nor hnamv mienh nor mbuo zoux ei mienh, hnamv mienh nor mbuo zoux daaih bun mienh a'hneiv. Mv baac yiem Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv mienh mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv ninh gorngv mbuo hiuv duqv mbuo hnamv mienh naaic se hnangv nor, hnamv Tin-Hungh naamh nyouz naaic se hnangv nor, se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv lingc zoux nor, biux mengh gorngv mbuo hnamv mienh. Nyungc zeiv oc, yie hnangv nor hnamv nyei auv. Maaih ziex nyungc yie zoux nyei oc, biux mengh gorngv yie hnamv nyei auv nyei, mv baac yietc nyungc dongh jienv jiex Tin-Hungh waac gorngv yie zoux dongh yie hnamv nyei auv naaic, dongh yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem yie nyei maengc. Yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem yie nyei maengc. Ninh nyei lingc hnangv nor gorngv, yie ei jienv hnangv nor zoux. Yie hnamv Tin-Hungh, yie longc nyei ziangh hoc mingh lorz Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh naaic, yie hnangv nor zoux nor biux mengh gorngv yie hnamv nyei auv, yie hnamv nyei fu'jueiv. Weic zuqc se gorngv yie hnamv Tin-Hungh nor, yie se haih hnamv ninh mbuo. Naaiv gorngv naaiv deix bangc mbuo gorngv a'duqv bieqc hnyouv bieqc bun mbuo concept, yie gorngv taux bun mbuo oc. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo ngorc hnaangx nyei mienh oc. Se gorngv mbuo ganh ngorc hnaangx nyei mienh, mbuo haih gaav hnaangx bun mienh nyanc nyei fai? Mbuo ganh mv maaih hnaangx nyanc oc, yietc donx naaic mv maaih gaux nyanc, mbuo haih dorh mbuo hnaangx mingh bun mbuo fu'jueiv, bun mbuo muoz-doic cien-ceqv nyei fai? Se gorngv mbuo nyei wuom-domh fai wuom-kuotv nqaai mingh oc, mbuo haih ndamv mbuo nyei wuom bun mienh hopv nyei fai? Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv. Naaic mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gorngv mbuo haih hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh lingc zoux naaic, biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei oc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh haih biux mengh gorngv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv naaic oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Nyei seix zaangc oc, yie haih biux mengh gorngv yie hnamv Tin-Hungh, hnamv nyei fu'jueiv naaic. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih dorn, mbuo maaih sieqv, mbuo hnamv gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc. Yie haih biux mengh yietc nyungc gorngv yie hnamv nyei fu'jueiv naaic, yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, bun ninh mbuo mangc taux gorngv yie sienx naaic hnangv nor. Bun nyei maengc bun ninh mbuo mangc taux hnangv nor. Yaac fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv nyei lorqc, hnamv nyei lorqc, mv gunv meih gorngv ndongc haaix camv baac, mv gunv meih zoux gong ndongc haaix camv uix ninh mbuo baac oc, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz da'yietv, meih mv zeiz hnamv Tin-Hungh, mv zeiz ei jienv ninh lingc zoux, meih haih zoux yietc seix mv baac meih zoux nyungc dorngc hnangv, ninh mbuo buatc naaic ninh mbuo jangx taux dorngc nyei jauv hnangv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux fu'jueiv nyei mienh, zoux jiu-baang nyei mienh, jienv jiex bun mbuo oc. Tin-Hungh nyei lingc mbuo haih ei jienv zoux dongh mbuo mengh nyei naaic. Mbuo zoux ei Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, biux mengh gorngv mbuo hnamv mienh. Naaic hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, yiem norm jiu-baang naaiv yietc nyungc yie ziux biux mengh gorngv taux gorngv yie mv zanc-zanc mingh taux ndau gorngv mbuo, o, yie hnamv mbuo, yie hnamv mbuo oc, laengz zingh mbuo. Mv baac yietc nyungc yie oix biux mengh taux nyei hnamv bun taux mbuo naaic, yie maaih hnyouv oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv dunh yunh oc, maaih ziex nyungc dorngc, maaih ziex nyungc zuqc zorc, maaih ziex nyungc piatv. Mv baac yie maaih hnyouv oix ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv yie oix mbuox taux mbuo. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei, maaih hnoi yie zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie zuqc gorngv mengh dongh yie gorngv nyei waac mbuox taux mbuo. Yie yaac zuqc gorngv mengh dongh yie mv gorngv nyei waac mbuox taux mbuo. Se gorngv yie gamh nziex mv gorngv mengh Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo oc, Ging-Sou ninh gorngv hnangv zaeng koux hopv zuqc yie nor. Mbuo hiuv duqv hnangv mungz zaeng jienv mbiauz nyei mungz nor. Mv baac se gorngv yie gorngv mengh Tin-Hungh waac mbuox mbuo hnangv bungx nqoi nor. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zueiz jienv naaiv oc. Mv gunv mbuo daaih mbu'ziex nzunc, mbuo daaih mbu'ziex hnoi, nzunc nzunc mbuo haiz nyei waac, mbuo yaac maaih hnoi zuqc gorngv mengh mbuox taux Tin-Hungh dongh mbuo haiz nyei. Mv gunv mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo gengh ziepc zuoqv nyei muangx, mbuo fiev jienv, mbuo haiz jienv nzuonx mingh zaah fai hnangv nor baac, mbuo zuqc gorngv mengh maaih hnoi dongh mbuo haiz nyei mbuox taux Tin-Hungh, dongh mbuo duqv haiz nyei. Mbuo yaac ndaam-dorng fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo nyei gong, meih nyei gong caux yie nyei gong naaic gengh jienv haic. Weic naaiv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo juangc jienv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, haih biux mengh taux, bun taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'10 yiemc ninh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv mbuo hnamv yaac biux mengh mbuo zoux nyei. Mbuo hnamv biux mengh dongh mbuo zoux nyei, mbuo zoux nyei biux mengh mbuo benx ninh nyei sai-gorx fai mv benx ninh nyei sai-gorx. Sienx Yesu mienh aah, mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv yie sienx Yesu mienh nyei. Maaih deix mienh mbuo buatc mbuo zien daaih gorngv, Ov, naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic gengh mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv Yesu mienh naaic, Janx nyei waac gorngv Christian, maaih leiz gorngv zuangv Yesu, zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo mv zuqc gorngv taux Tin-Hungh hiuv duqv haaix dauh zoux Yesu mienh weic zuqc mbuo zoux nyei sic zuotc nyei mienh. Maaih dauh janx-doic ninh, yie lauh haic mv buatc ninh, 5 hnyangx yie mv buatc ninh oc. Liuz yie mv buatc ninh lauh haic. Liuz yie lauh haic mv buatc ninh mbuo i hmuangv aqv, mv baac buatc yie zueiz jienv wuov huox mangc mv maengx bung oc, buatc mv dauh dorn hnangv daaih ninh die, mv baac mv buatc ninh die oc. Liuz yie mangc ninh hmien naaic zuangv daaih ninh die wuov zanc yie buatc lunx nyei ziouc, liuz yie gorngv mbuox ninh, liuz yie mingh taux yie gorngv, Hei, naaic meih naaic mv zeiz mv dauh mienh dorn nor? Ninh gorngv, Zeiz nyei. Weic zuqc ninh hmien fangx zuangv gorqv, mv gunv ninh zoux sic. Baamh mienh naaic mbuo zungv hnangv nor zieqv duqv nyei oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo hnangv nor zieqv duqv gorngv mbuo zuangv dongh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Mbuo zoux nyei sic naaic mienh haih zieqv duqv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic biux mengh oc, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh benx Tin-Hungh naamh nyouz, haaix dauh benx mienv nyei naamh nyouz, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv mienh, mbuo yaac ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaic mv maaih haaix nyungc jienv jiex oc. Nyei dorn ninh gorngv, O die, yie hnamv meih, yie hnamv meih, hnoi-hnoi gorngv oc. Mv baac mv maaih haaix nyungc zoux bun yie hiuv duqv gorngv ninh hnamv yie, bun taux yie mangc taux buatc ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv doqc Ging-Sou fai ni? Mbuo buatc mbuo nyei auv zueiz jienv ndau doqc Ging-Sou fai ni? Mbuo buangh zuqc mbuo nyei nqox zueiz jienv ndau daux gaux fai ni weic mbuo oc? Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac bun taux yie naaic jaaix jiex bun yie oc. Buatc nyei auv zueiz jienv ndau daux gaux weic yie fai? Buatc nyei maa nyei die mbuo ndau oc daux gaux weic ninh mbuo fu'jueiv fai? Naaic mbuo buatc liuz hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv buatc liuz hnangv nor naaic, mbuo mv haih la'kuqv, mbuo buatc norm fangx yiem mbuo jienv mbuo hnyouv, mbuo hiuv duqv hnangv nor zoux, mbuo zuotc jienv zoux. Naaiv naaic mbuo buatc nyei oc, nyungc-nyungc mbuo haih zoux naaic, yietc nyungc biux mengh naaic oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac. Sortv mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc zoux naaic biux mengh taux zien hnamv. Mv dungx gorngv baamh gen maaih ziex nyungc nyei hnamv. Mbuo hnamv naaic mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv naaic mengh nyei oc, bun mbuo nzuonx mingh mangc taux yiemc Ging-Sou. Weic zuqc oc hmuangx yie doqc taux yiemc Ging-Sou, yie doqc ziex nzunc jiex buonv sou oc. Mv baac yie mv buatc haaix nor, se gorngv mbuo hiuv duqv oc, mbuo hnamv mienh, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo duqv Ziouv heuc mbuo hnamv. Mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hnamv oc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei gorn ninh zeix mbuo daaih bun mbuo hnamv ninh, bun mbuo hnamv mienh ei jienv ninh lingc zoux. Mbuo hnamv naaic biux mengh gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh sai-gorx. Mv baac Tin-Hungh mv daan gorngv ninh zeix mbuo daaih gorngv, O, oix hnamv, oix hnamv, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo hnamv. Ziouv heuc mbuo hnamv ninh oc. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou naaic saangv hingh oc. Tin-Hungh heuc mbuo hnamv ninh, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv naaic, jienv haic bun mbuo nyei. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc nzengc mbuo hnamv gaax maah, maaih ziex nyungc mbuo hnamv gorx. Yie maaih dauh doic naaic ninh hnamv gorx ziex nyungc nyei, ninh nzamc ziex nyungc nyei. Yie gorngv mbuox ninh, yie naaic gaax ninh oc, meih dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Ninh gorngv dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx. Yie gorngv, meih jienv nyei bun meih zuqc longc ziangh hoc caux meih nyei auv yietc norm buoqc zaangc mingh nziaauc deix oc, mingh nyanc hnaangx fai jiu tong. Ninh naaic gaax yie zouv hnaangx fai nyei. Yie gorngv yie mv nangc zouv, yie daaih mingh nyanc hnangv oc. Weic zuqc yie nor jienv nyei bun yie longc ziangh hoc gorngv waac. Liuz ninh gorngv oc, ninh zinh ndaangc naaic ninh mv gaengh dorng jaa ziangh hoc naaic ninh hnangv nor zoux nyei. Mv baac ninh dorng jaa daaih ninh mv maaih ziangh hoc, i dauh mingh mingh daaih daaih hnangv. Ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh hnangv nor, meih maengc naaic hnangv Janx gorngv nor, hnangv nzangv yie wuov koiv nor, meih jiex yie jiex hnangv, jiex jauv hnangv, buatc hnangv. Hnangv zinh ndaangc maaih i hmuangv mienh nor, ninh nqox mingh zoux gong, ninh auv nzuonx, ninh auv nzuonx mingh zoux gong, maaih nzunc nor ninh mbuo taux ndaamv-jauv ninh dingh jienv gorngv waac. Maaih dauh gux nor yiem ken buatc ninh mbuo hnoi-hnoi hnangv nor zoux. Dauh gux gorngv, mbuo deix i dauh naaic buatc oix doic niaa, cuotv daaih gorngv waac maah. Zuqc taux mv hiuv duqv naaic ninh mbuo i hmuangv oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, oix lorz hnamv. Mbuo daaih yie gox nyei se daaih longc auv oc. Yie daaih mv hiuv duqv yietc dauh mienh, yie lorz yietc dauh auv daaih, yie daaih mangc longx nyei daaih longc daaih yietc dauh hnangv. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, meih longc auv oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc lorz hnamv. Baamh mienh ninh gorngv, meih naaic hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, oix zuqc mangc hlang mangc aiv, mangc go mangc fatv, mangc mingh mangc daaih. Oix zuqc mangc nyungc mienh liuz daaih haih lorz duqv buatc hnamv. Mv gunv mangc hlang mangc aiv, mangc go mangc fatv, mangc faaux mangc njiec, mangc haaix nyungc se binc meih mangc oc. Sorng meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, meih mangc duqv deix naaiv ndongc naaiv mangc mv baac meih haih mangc duqv buatc mienh hnyouv nyei. Ga'nyiec naaic ninh mbuo haih yienc nyei oc, meih jaa gox jienv mingh naaic. Sorng mbuo mangc nyei fangx nor mbuo buatc ganh nyungc nyei, zinh ndaangc ganh dauh mienh, ih zanc ganh dauh mienh. Ga'nyiec naaic haih yienc nyei mv baac gu'nyuoz naaic meih mangc mv buatc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac tengx meih zorc gu'nyuoz, maaih zien hnamv. Gu'nyuoz naaic sorng maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv naaic jaa zorc jaa nzueic, jaa zorc jaa longx. Mv baac ga'nyiec naaic jaa gox jienv mingh, mbuo nyei sin zuqc daic jienv mingh. Mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zien hnamv naaic mbuo hnangv naaic lorz duqv horpc. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh heuc mbuo hnamv. Da'yietv heuc mbuo hnamv Tin-Hungh, da'nyeic heuc mbuo hnamv mienh oc. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv naaiv nor hnamv mienh. Tin-Hungh hnangv nor hnamv oc. Sorng mbuo mangc taux Ging-Sou nor, gengh se ziex yiemc nyei. Yiem Yo^han Sou 13 zaang, 15 zaang, yiem Lomaa Sou 13 zaang da'betv yiemc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'juov yiemc. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo hnangv nor siev mbuo nyei maengc weic. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux ziex nyungc nyei, zoux nqox mienh gorngv taux, dingc hnoi taux zoux die nyei ziangh hoc yie njaaux taux ziex nyungc nyei. Mv baac ninh gorngv taux gorngv hnamv oix zuqc siev. Siev nyei jauv naaic zoqc nyei, yie mbuo yiem nyei deic-bung naaic, yie ganh nza'hmien buonc, yie ganh oix tengx duqv yie ganh. Mv nangc maaih taux siev nyei jauv oc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, zinh ndaangc yie buatc maaih dauh mienh gorngv taux siev. Mv deix i hmuangv ninh mbuo hnamv haic doic. Ninh nqox naaic ninh hnamv haic ninh auv oc, weic zuqc ninh nqox gorngv mbuox ninh auv, meih naaic mba'biei ndaauv nzueic haic. Yie oix haic meih mba'biei ndaauv, meih liouh jienv ndaauv naaic yie oix haic. Ninh nqox gorngv oc, ninh auv gorngv aeqv, ninh liouh jienv ninh mba'biei ndaauv nyei, ninh nqox buatc nzueic nyei. Mv baac ninh mbuo benx mienh jomc mienh. Yaac fih hnangv nyei oc, ninh nqox yaac maaih nduqc nyungc ga'naaiv dongh ninh nqox oix hnangv. Ninh nqox maaih nduqc zung ga'naaiv oc, nduqc zung nzuqc dorn yaauc nyei dongh ninh oix nyei, benx ninh mbuo collectible nzueic nyei bun ninh. Mv baac ninh gengh oix gorngv mv zung nzuqc dorn ninh liouh jienv mingh haaix ndau dorh jienv mingh weic zuqc tengx duqv ninh ziex nyungc. Mv baac maaih hnoi ninh yiem ninh ziangh hoc ninh gorngv weic zuqc yie hnamv haic nyei auv, yie jomc haic mv maaih haaix nyungc. Yie dorh mv zung nzuqc dorn maaic bun ninh aqv, maaic daaih liuz maaiz ga'naaiv bun nyei auv. Nyei auv gorngv yie jomc haic mv maaih haaix nyungc aqv oc, bun nyei nqox. Yie zorqv nyei mba'biei gaatv daaih dorh mingh maaic liuz, dorh daaih mingh maaiz ga'naaiv bun nyei nqox. Ninh mbuo mv mbuox doic oc, ninh mbuo hnangv nor mingh zoux liuz, i dauh gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Liuz maaic daaih liuz buatc ninh auv, ninh nqox buatc ninh auv biei nangv nzengc. Ninh auv maaiz daaih laaic duqv gorngv, ov, buatc nyei nqox naaiv haih maaiz daaih haaix nyungc aengx bun ninh tengx duqv nzuqc. Ninh nqox dorh ninh ga'naaiv maaic nzengc, ninh auv dorh ninh mba'biei japv nzengc. Yie bun mbuo mangc taux hnamv nyei lorqc, mv baac zorqv meih mv jiu tong, mv maaih gorngv waac oc, zoux daaih za'naaic hoic mi'aqv. Ninh nqox hnamv jienv gorngv ninh dorh mingh nzuqc mingh maaic, meih hiuv duqv ninh nqox dorh mingh maaic maaiz haaix nyungc nyei. Ninh nqox gorngv nyei auv mba'biei ndaauv haic, mv baac buatc ninh ciqv haic. Yie oix mingh dorh mingh maaiz norm baaic bun ninh nzueic nyei baaic, maaic daaih baaic daaih liemh baaic mv bun ninh mba'biei kuangx zuqc ninh. Ninh nqox maaiz baaic daaih, mv baac ninh auv mba'biei japv liuz mv zuqc baaic mi'aqv. Ninh auv fih hnangv yie maaiz norm mbuoqc daaih bun ninh dapv nzuqc oc, mv baac nzuqc maaic liuz mbuoqc zoux mv cuotv nyungc mi'aqv, weic zuqc ninh mv maaih jiu tong. Hnamv nyei lorqc, mv baac mv maaih jiu tong zoux mv cuotv nyungc oc. Naaiv jienv nyei, mv daaih gorngv hnamv oix zuqc siev hnangv, hnamv oix zuqc jiu tong. Jiu tong naaic maaih gorngv waac jauv, maaih ziex nyungc nyei. Tin-Hungh ninh hnangv nor hnamv oc. Ninh naaic ninh gorngv taux ninh caux ninh Dorn naaic, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic zanc-zanc maaih jiu tong. Ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh hnamv mbuo oc. Ninh hnangv nor hnamv mbuo, ninh gorngv mbuo laanh laanh mienh, hnamv mbuo laanh laanh mienh. Mbuo yaac fih hnangv oix zuqc hnamv. Mv nyungc hnamv naaic cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, cuotv liuz hiuv duqv ninh nyei hnamv oc. Mbuo mv gengh zien haih hnamv, mbuo mv haih siev nyei hnamv. Mbuo hnamv naaic zuqc hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo hnamv naaic haaix nyungc bun longx bun yie hnangv. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh. Daaih liuz mbuo buatc naaic jaa gox jienv mingh naaic maaih ziex nyungc oc, mbuo sin naaic mbuo mv haih zorc, mv baac hnyouv naaic haih zorc jienv mingh. Haih zorc daaih gauh zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh oc. Mbuo naaic horpc zuqc hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mbuo longc daaih gox ziangh lunx nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv hnamv yaac mv gorngv jiex. Nyei nor mbuo mv gorngv taux hnamv nyei jauv, mv jiu tong jiex. A'hnoi yie mingh taux yie zueiz jienv naaiv dorngx yie buatc i dauh mienh nanv jienv buoz, ninh mv buatc yie oc. Mv baac yie haih a'hneiv gorx. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo hiuv duqv haaix dauh, yie mv hiuv duqv ninh mbuo haaix dauh oc. Mv baac buatc ninh mbuo nanv jienv buoz liuz haaix zoux bun yie a'hneiv gorx weic zuqc hiuv duqv haaix nyungc oc. Zien nyei lorqc, nanv buoz naaic mv zeiz benx hnamv oc. Deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor, mv baac biux mengh gorngv se gorngv yiem dorng zuangx nor zungv zuqc nyaiv nor, daaih yiem wuov nyei nor mv zeiz dorng zuangx coc ninh mbuo yaac hnamv nyei. Weic zuqc ninh mbuo mv oix gorngv haaix nor dorng zuangx haaix nor zoux hnangv, ken jienv ninh auv oc. Gorngv taux naaiv yie jangx taux, yie nor mbuo naaic mbuo mv hnamv taux oc. Mv baac zorngv mbuo hnamv taux liemh zeih mbuo nzuonx seix meih hnangv nor oc. Dongh wuov dauh mienh caux mbuo yiem, nyei youz nyei ong oc, ninh mbuo dorng jaa duqv 56 hnyangx. Daic mingh oc, ninh auv naaic mv nzauh taux gorngv ninh nqox mingh nyei dorngx, hiuv duqv mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac caux mienh yiem duqv 56 hnyangx naaic oc, gengh mv zeiz hungh hec. Liemh zeih naaic gengh ndoqc nyei, gengh maaih ziex nyungc. Hnamv nyei jauv bun mbuo gorngv taux mangc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, mbuo laanh zuqc hnamv laanh hnangv nor hnamv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc biux, daaih yie bun mbuo mangc taux hnamv nyei jauv hnangv nor hnamv. Mbuo zuqc hnamv dongh Tin-Hungh hnamv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mv zeiz Tin-Hungh mv hnamv nyei naaic mbuo mv hnamv nyei. Se gorngv meih hnamv meih auv naaic, dongh haaix nyungc Tin-Hungh hnamv naaic meih zuqc hnamv wuov nyungc. Haaix nyungc dongh Tin-Hungh hnamv naaic meih zuqc hnamv wuov nyungc, zorngv meih zoux auv nyei mienh. Mbuo naaic mv maaih haaix nyungc nqox oc, dongh duqv longx jiex nyei, zorngv mbuo buatc mbuo nyei auv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Yie sienx naaic yie buatc hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei auv oc, yie buatc naaiv baamh gen ninh mbuo oc, zoux ziex nyungc nduov baamh mienh nzueic jiex, zorngv duqv auv nzueic jiex daaih longx haic oc, mv zeiz. Duqv auv nzueic butv zoih jiex nor daaih zeiz oc, mv zeiz oc. Mv baac mbuo mangc taux zorngv buatc duqv auv dongh taaih Tin-Hungh wuov deix, buatc longx jiex bun nqox. Fih hnangv nyei oc, nqox fih hnangv nyei, mv zeiz gorngv nzueic jiex butv zoih jiex longx bun mbuo, mv baac dongh taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh wuov nyungc nqox longx jiex bun mbuo. Weic zuqc mbuo muonz-muonz bueix njormh njiec mbuo coux oc, mbuo haih daaih njormh duqv. Hnangv Janx gorngv lorqc, maaih ziex dauh ninh mbuo maaih coux nyei mv baac mv haih maaiz mv duqv njormh. Haih dorh ziex nyungc haih maaiz duqv, gorngv zoux hnamv nyei jauv oc, mv baac mv zien haih maaiz duqv hnamv, mv maaih haaix nyungc maaiz duqv. Cuotv liuz hnamv naaic mienh ganh ginv bun hnangv. Mbuo naaic hnangv benx wuom-ginv nyei mienh oc. Mbuo naaic benx wuom-ginv liouc Tin-Hungh nyei hnamv, liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh. Mbuo liouc bun mbuo nyei hmuangv doic, liouc bun mbuo jiu-baang doic, weic mbuo duqv zipv daaih. Wuom-ginv ganh naaic, mv diuh hlauv naaic mv haih liouc haaix nyungc aqv. Naaiv ninh gorngv taux wuom-ginv naaic mbuo gauh bieqc hnyouv oc. Jiex gorngv taux gorngv se gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc, zuqc nyei nor hiuv duqv Tin-Hungh hnamv, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc zoux, mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc zoux naaic biux mengh mbuo hnamv mienh. Maaih deix gorngv naaic gorngv mingh gorngv daaih doz deix waac, mv baac daaih doz deix waac mv baac bun mbuo mangc taux mbuo se beiv wuom-ginv. Wuom-ginv naaic benx hlauv oc. Hlauv naaic ninh ganh yiem naaic zoux mv cuotv nyungc, mv baac hlauv naaic zuqc maaih norm dorngx gorn. Se gorngv norm dorngx gorn naaic mv borqv jienv wuov wuom-gorn maaih wuom daaih nor, m'diuh hlauv naaic mv haih liouc haaix nyungc wuom. Mv baac weic zuqc naaic wuom-ginv maaih wuom-gorn daaih, wuom-gorn naaic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh oc, ninh haih liouc daaih liuz nor, mbuo se daaih haih bun wuom mienh hopv weic zuqc mbuo ginv, mbuo deix hlauv naaic se daaih haih zoux duqv cuotv haaix nyungc. Cuotv liuz naaic mbuo hlauv zoux mv cuotv haaix nyungc. Yiem mbuo deic-bung naaic oc, maaih hlauv, mv baac yiem ih zanc deic-bung naaic mbuo maaih pipe. Mbuo mv diuh ndiangx-gaanx naaiv oc, gu'nyuoz maaih kuotv nyei naaiv. Mbuo naaic benx naaic oc, naaic mv maaih jaax-zinh guangc jienv ndau naaiv zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac weic zuqc maaih jaax-zinh, weic zuqc mbuo topv jienv wuom-gorn bun mbuo haih maaih wuom taux mbuo nyei biauv, taux mienh nyei biauv. Mbuo naaic benx nyungc oc, mbuo liouc Tin-Hungh nyei hnamv, liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh. Naaic jienv nyei oc, mbuo jangx jienv mbuo ganh nor, mbuo benx hnangv wuom-ginv nor, benx hnangv benx pipe nor, benx mv diuh ga'naaiv zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac mbuo gorngv, yie gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv liuz naaic, mbuo hnangv nor hnamv mienv hnangv nor, hnangv nor zoux cuotv nyei sic nyei hnamv naaic haaix nyungc, hnamv naaic eix leiz hnangv nor. Fiev Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh, yietc zei hnamv laanh, yietc zei haih zoux kuv sic. Hipv^lu Sou 10 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, hnamv naaic mbuo zuqc tengx jienv mienh fongv jienv nyei. Maaih deix naaic nzunc baav mbuo haih maaih namx nyei ziangh hoc, m'daaih hnangv wuom nor. Wuom-ginv naaic zorqv mbuo mv zorqv wuom-ginv nyei ga'naaiv zorqv la'fapv guangc nor, maaih ziangh hoc naaic ga'naaiv zaeqv jienv. Wuov zanc naaic yie buatc nyei, ziex nzunc wuom-ginv naaic camv nyei yiem mbuo deic-bung naaic maaih ziex nyungc zaeqv. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo zorqv lueic nyei mienh nor, ga'naaiv zaeqv jienv la'hopv gorngv, mv baac ninh mbuo mv gunv, ninh mbuo daaih hopv wuom nyei. Jienh nyei mienh nor, ninh mbuo dangv jienv mingh fioux nzengc liuz bun wuom nzengc taux. Mv baac mbuo naaic ga'yiec hnamv mienh hnangv nor, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 4 yiemc taux 8 yiemc, hnamv naaic hnangv nor. Hnamv nyei eix leiz naaic bun mbuo zoux cuotv daaih hnangv nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Maaih haaix dauh mv qiemx zuqc Tin-Hungh tipv? Maaih haaix dauh gorngv yie naaic yie suonc hnyouv gorngv bun mienh? Maaih haaix dauh gorngv mienh naaic mv cuoqv jiex yie? Maaih haaix dauh gorngv yie mv qiex jiez jiex? Yie zoux da'yietv dauh gorngv mbuox mbuo oc. Yie zoux da'yietv jiex dauh gorngv mbuox mbuo, yie qiemx zuqc Tin-Hungh tipv yie, bun yie maaih hnamv mienh nyei hnyouv, bun yie haih zoux hnyouv ndaauv weic zuqc yie maaih ziangh hoc naaic yie mv suonc. Horpc zuqc suonc nyei mv baac yie mv suonc. Maaih ziangh hoc naaic mienh cuoqv zuqc yie, mv horpc zuqc qiex jiez mv baac yie qiex jiez. Maaih deix naaic faix-fiuv sic niouv jienv qiex jiez jauv hnangv, janx jiex ndaangc yie, yie guaix qiex jiez nyei. Yie hnamv jienv yie oix guangc deix jauv. Maaih ziex nzunc mienh gorngv nyei mv horpc zuqc qiex jiez, mbuo fu'jueiv zoux nyei mv horpc zuqc qiex jiez, mbuo ganh qiex jiez, qiex jiez dorngc hoic mbuo ganh. Hnamv mienh oix zuqc zoux duqv hnyouv ndaauv da'yietv nyungc. Mbuo maaih haaix dauh mv zuqc Tin-Hungh tipv taux mbuo, bun mbuo haih hnamv gauh camv deix? Fih hnangv nyei oc, hnamv mienh mv daaih gorngv zoux hnyouv ndaauv hnangv, yaac zoux longx bun mienh. Maaih haaix dauh mv qiemx zuqc Tin-Hungh tipv oc? Mienh zoux waaic bun yie, yie fungc haih zoux longx bun mienh? Yie fungc haaix nor haih zoux oc? Yie nor hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Haaix nyungc hnamv taux mienh nza'hmien buonc? Mbuo mangc duqv cing oc. Hnamv mienh, ninh gorngv hnamv mienh zoux longx bun mienh naaic, hnangv yie gorngv nor, haiz yie mv mingh jiex jouh-ndeic, mv baac haiz mienh gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv mienh zoux longx bun meih nyei mienh nor mingh jouh-ndeic hiuv duqv aqv. Mienh mv hnamv taux meih nyei nza'hmien buonc aqv. Mienh hnamv taux mienh ganh nza'hmien buonc hnangv. Mbuo hnamv mienh aah, mbuo zuqc zoux longx bun mienh. Maaih jou yiem hmuangv nyei fai? Maaih nyei. Mingh duqv taux naaic gaeqv duqv nyei. Mv maaih oc. Mingh taux ganh duqv yietc jui oc. Hnamv ganh nza'hmien buonc hnangv nor. Yie gorngv jou bun mbuo mangc taux, yie mv gaengh jou, mv baac yie haiz mienh hnangv nor gorngv taux, liuz douc mienh waac daaih mbuox mbuo. Hnamv mienh oix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Hnamv mienh oix zuqc zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv. Maaih haaix dauh mv ziouc qiemx zuqc Tin-Hungh yienc jiex oc? Niouv jienv cie jiex ndau buatc mienh cie yaauc gorx, yaac feix duqv yie duqv norm cie. Niouv jienv cie jiex ndau buatc mienh biauv nduov yaauc, yaac feix duqv yie duqv norm biauv. Ganh ganh zungv horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh aqv. Zinh ndaangc mbuo yiem nqaanh biauv, yiem ndau, ndau nyei ndau. Ih zanc mbuo njiec cie zungv zuqc caaiv ndau, hnangv mienh baaux nzung gorngv nor. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, njiec cie zungv caaiv cement, yiem biauv zungv caaiv carpet. Zungv zuqc juangv zuqc yuov oc. Mv baac mbuo corc mueic jieqv. Hnamv mienh mv mueic jieqv. Se gorngv mbuo gengh hnamv mienh, mbuo mv mueic jieqv. Maaih eix leiz gorngv, yie a'hneiv mienh duqv longx nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo hnamv mienh, mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix daaih. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc longx nyei naaic Tin-Hungh bun daaih Tin-Hungh nyei fuqv. Weic zuqc mienh duqv naaic yie tengx mienh a'hneiv. Caux yie juangc gong zoux nyei mienh oc, mienh duqv nyaanh jaa camv, yie tengx ninh mbuo a'hneiv weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo. Caux yie zoux gong nyei mienh oc, ninh mbuo duqv siang-biauv siang-cie, yie tengx ninh mbuo a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mv zeiz mueic jienv gorngv caux yie zoux, yie zungv zoux ndaangc ninh nduov lauh, mv baac Janx tipv ninh mv tipv yie. Meih zoux nyei sic zungv biux mengh gorngv meih mv hnamv mienh. Fih hnangv nyei oc. Mv daan hnangv, maaih ziex nyungc mueic jieqv naaic, maaih deix mienh naaic mv zeiz mueic jieqv mienh ga'nyiec hnangv, ganh nyei hmuangv doic zungv maaih mueic jieqv nyei. Weic zuqc naaiv, weic zuqc wuov. Hnamv mienh oc, ninh gorngv taux oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, oix zuqc zoux hnyouv suonc oc bun mbuo. Mv daan hnangv, hnamv mienh mv mueic jieqv hnangv haaix nor. Ninh gorngv hnamv mienh mv ceng-hlo, mv zoux maux. Mv deix naaiv mv zuqc faan oc. Mv ceng-hlo mv zoux maux maaih eix leiz gorngv mbuo mv dorh mbuo ganh mingh gorngv taux dongh jienv nyei jauv. Zueiz jienv ndau naaic mbuo mv zeiz gorngv taux mbuo maaih nyei, mbuo ga'naaiv, mbuo zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei en zingh bun taux mbuo, mbuo maaih nyei naaic. Mbuo hiuv nyei naaic, mbuo mv zeiz gorngv taux mbuo ceng taux mbuo hiuv nyei, ceng taux Tin-Hungh bun nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv hnamv mienh mv zoux sic hnangv mv zieqv leiz nor. Mbuo gorngv nyei waac zuqc faix fim nyei gorngv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo aengv Tin-Hungh. Haaix dauh qiemx zuqc jiex naaiv oc? Yie qiemx zuqc jiex. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie qiemx zuqc hnyouv ndaauv jiex wuov dauh, oix zuqc zoux bun Tin-Hungh bun yie hnyouv ndaauv. Yie qiemx zuqc jiex Tin-Hungh bun yie zorngv, weic zuqc yie hnamv mienh nor, yie mv mueic jieqv mienh nyei, yie mv cuoqv mienh, mv bun mienh qiex jiez. Yie zuqc hnamv mienh oc, mv daaih gorngv oix zuqc mv ceng-hlo, mv zuqc zoux, mv zoux maux, mv baac yie zuqc zieqv duqv leiz nyei. Yietc nyungc yie qiemx zuqc haic, weic zuqc camv yie mv hiuv duqv mbuo mienh nyei leiz-fingx. Mv baac yie mv zuqc zoux daaih dorngc mienh. Mv baac zorqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Oix mbuo yietc zungv fih hnangv nyei hnangv nor. Zorqv mv dorngc Tin-Hungh nyei wuov deix, mbuo zoux nyei sic oix zuqc zieqv leiz. Mv daan hnangv oc, hnamv mienh ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Yie zuqc dingh jienv naaiv gorngv deix oc. Se gorngv hnamv mienh nor, meih mv douh ganh nyei nza'hmien buonc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo hnamv mienh nor, maaih ziex dauh mbuo gorngv taux gorngv oc, mbuo zinh ndaangc mbuo hnamv nyei, mv baac mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, haaix nyungc tengx duqv yie, haaix nyungc longx bun yie, douh yie ganh duqv longx. Mienh zoux dien mv horpc yie, yie qiex jiez mi'aqv. Se gorngv meih gorngv meih gengh hnamv meih auv oc, hnamv meih nqox, meih zuqc yienc mv deix jauv oc, qiex jiez siepv jauv. Naaiv naaic yie gorngv taux yie ganh oc. Weic zuqc yie maaih ziex nyungc naaic mv horpc zuqc qiex jiez oc, mv baac yie qiex jiez gorx. Mv horpc zuqc qiex deix baav fai fiuv sic zungv maiv eix leiz. Mv baac yietc nyungc zoux daaih bun cing gorngv yie mv gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Oix zuqc qiemx zuqc. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Yaac fih hnangv nyei oc. Mv yiem Ging-Sou naaiv jienv nyei, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo mv se gorngv a'hneiv dongh wuov mienh zoux waaic sic. Pou-tong nyei fiem-fingx naaic ninh mbuo a'hneiv baamh mienh zoux waaic nyei sic. Mv baac laaic duqv gorngv oc, zoux waaic sic haih tengx duqv ganh nor, ninh mbuo a'hneiv nyei. Mienh zoux waaic sic ninh mbuo tengx bingx jienv, weic zuqc naaiv ninh mbuo gorngv yiem loh nyei mienh mv baac ninh mbuo haih tengx jienv loh bingx doic nyei jauv. Zoux zuiz nyei mienh yaac tengx zoux zuiz doic bingx jauv. Naaic hnangv nor. Mv baac zorngv mbuo gengh maaih hnamv naaic, mbuo mv tengx jienv bingx deix jauv. Ninh gorngv mbuo mv maaih a'hneiv waaic nyei sic. Mv maaih a'hneiv dongh dorngc Tin-Hungh, mv a'hneiv dongh Tin-Hungh mv a'hneiv nyei. Se gorngv mbuo gengh hnamv mienh naaic nor, se gorngv mbuo buatc haaix nyungc Tin-Hungh mv a'hneiv, mbuo buatc mienh zoux naaic, maaih dauh mienh gorngv, yie buatc haaix nyungc baqv jienv meih fai buatc haaix nyungc coux baqv jienv fai nqimv baqv jienv fai haaix nyungc dangv jienv meih naaic, yie mv mbuox meih naaic, fai biux mengh hnamv. Zoux auv nyei mienh, zoux nqox mienh oc, zorngv meih buatc meih nqox mingh dorngc jauv, meih fungc mv mbuox ninh gorngv, yie hnamv nyei, yie hnamv meih lorqc, se bieqc meih zoux. Meih fu'jueiv fih hnangv nyei oc. Ging-Sou ninh zungv gorngv taux gorngv heuc mbuo fu'jueiv zuqc mborqv njaaux. Mborqv njaaux ninh mbuo mun, mv baac ninh mbuo mv bun ninh mbuo mv ndortv deic nyuoqc. Caux njoux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Gorngv taux naaiv ninh gorngv, hnamv mienh, ninh gorngv kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Hnamv mienh wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv nzengc. Ninh gorngv douc waac nyei mienh oc, mv duqv yietc liuz douc, zungv oix nzengc. Maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac nyei, yaac maaih hnoi oix jiex nzengc. Mv baac maaih nduqc nyungc naaic dongh haih duqv yietc liuz naaic se Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh yaac daaih maaih hnamv fih hnangv nyei. Yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc daux gaux. Yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc maaih mun, mv zuqc maaih kouv. Mbuo mv zuqc qiemx tov haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Mv baac yiem wuov tin-dorngh mbuo corc maaih hnamv. Weic naaiv hnamv gengh jienv haic oc, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc laanh tengx laanh, laanh tengx jienv doic, bun mbuo haih yietc zei gauh maaih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, yietc zei gauh hnamv mienh camv jienv faaux. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yie ziex nzunc naaic nyei fu'jueiv faix gorngv mv baac ninh mbuo nuqv taux nyei hnamv nyei jauv, maaih yie piatv oc. Maaih ziex nyungc ninh gorngv hnamv mienh mv dorh ganh duqv longx nor. Ziex nzunc yie laengz jienv nyei fu'jueiv, yie gorngv, Ov, ih hnoi, taux ih hnoi oc, Friday yie dorh mbuo mingh mborqv ga'naaiv, mborqv ninh mbuo nyei ga'naaiv mbaan zong njongc. Nor taux Friday yie haiz maaih ziex nyungc gauh jienv deix niaa, yie hnamv jienv gorngv yie deix gorngv ziex nyungc cuotv, yie gorngv, Aa, ih hnoi mbuo kouv haic haah. Mbuo kouv haic nor, mbuo mv mingh mborqv wuov, mborqv nor mbuo kouv haic nor, mbuo dieh nzunc daaih mingh aah. Yie dorh ziex nyungc ziex nyungc daaih gorngv jienv, yie mv oix gorngv, yie mv kungx mingh oc, mv baac yie dorh ziex nyungc gorngv, mv baac nyei fu'jueiv gorngv, Mv baac die aah, meih laengz jienv gorngv meih caux yie mbuo mingh mborqv niaa. Meih laengz jienv nor, mv gunv yie mbuo kouv deix, mv baac yie mbuo caux meih mingh nyei lorqc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv kouv oc, yie kouv nor hnangv. Zoux yie daaih maiv jauv gorngv oc, liuz mv haih fu-zoux, yie gorngv hnangv nor mbuo mingh mborqv. Yie gorngv zoux diuh nyungc mv benx hnyouv, mv baac yie mborqv nyei ga'naaiv, mv mborqv jiex fengx liuz jaaiv mun nzengc. Liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih benx gox nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei ga'naaiv mborqv mbaan zong njongc liuz zong daaih nyungc waac, meih fengx mingh fengx daaih meih buoz. Nyei dorn daaih tiux hanc pungx pietv nyei cuotv ninh hei gorx mborqv ziangx oc, yie daaih jaaiv mun nzengc nzuonx daaih oc. Yie gorngv yie geh ziex ping zoux haaix nyungc zungv mun, mv baac fengx nyei ga'naaiv liuz jaaiv mun mi'aqv. Mv baac yie gorngv leiz ninh mbuo njaaux taux yie gorngv, se gorngv meih hnamv nyei oc, nor meih ei jienv meih gorngv nyei waac zoux. Naaiv jien nyei oc, mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo haih ginv hnamv. Mbuo haih ginv hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo haih hnamv zoux hnyouv ndaauv bun mienh. Mbuo haih zoux longx bun mienh. Mbuo hnamv mienh, mbuo mv mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo yaac mv ceng-hlo, mbuo mv zoux maux. Mbuo yaac mv dorh ganh duqv longx, mbuo zoux nyei sic hnangv zieqv leiz nor. Fih hnangv nyei oc, mbuo hnamv mienh, mv daaih gorngv mv dorh ganh duqv longx hnangv, mbuo mv qiex jiez siepv, mbuo mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Meih hnamv gaax zoux auv zoux nqox mienh oc, se gorngv meih caux maaih haaix nyungc horpc, meih gorngv jangx duqv nyei, 10 hnyangx jiex daaih wuov, meih zoux nzunc mi'aqv wuov. Naaic zien hnamv nyei fai oc? Waaic sic 10 hnyangx duqv jangx duqv, 10 hnyangx jiex daaih yie zoux ziex nyungc longx nyei sic, meih saauv nyungc gaax maah. Sorng meih oix saauv nyungc longx nyei sic daaih nor, dih hnoi ninh mbuo zoux longx nyei sic. Yie gorngv mbuox mbuo taux pou-tong baamh mienh fiem-fingx oc, bun mbuo hiuv duqv deix taux nqorngv-famv nyei jauv. Mbuo mienh fiem-fingx naaic, se gorngv mbuo oix ninh mbuo zoux longx nyei sic nor, meih oix meih nyei auv meih nqox zoux longx sic nor, ninh mbuo zoux longx sic nor, meih nzamc deix taux naaic. Ninh mbuo oix meih auv zouv hnaangx kuv nor, meih gorngv, O, laengz zingh meih gengh zouv daaih kuv haic, yie laengz zingh meih nor. Dieh nzunc ninh gorngv, Yie zouv kuv naaic ninh zieqv duqv nyei en zingh nyei, yie zoux gauh kuv deix bun ninh zieqv duqv. Nor ninh mbuo aengx zoux nzunc. Fih hnangv nyei oc, meih buatc meih nqox zoux haaix nyungc oc, O, yie laengz zingh meih. A'jang wuov deix wuov yie gengh buatc miev siex gorx, buatc jai-zeix wuov ga'sie ga'naaiv ndui buangv nzengc, yie laengz zingh meih mingh lapv nongx deix. Yie bieqc naaic yie nzauh jienv jai-muoz haih ngaatc yie maiv doic bieqc, meih bieqc mingh zorqv deix jai-jaux gengh laengz zingh meih. Meih gorngv liuz dieh nzunc nor, ninh nzunc nzunc maaih jai-jaux ninh mingh nzaaux nzengc aqv, meih mv zuqc nzauh oc. Weic zuqc baamh mienh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, mv baac se gorngv meih daanh gorngv m'dauh mienh naaic ga'sie yungz jai daaih lueiz mv uix nor, ninh gauh faix liouh jienv bun meih uix aqv. Weic zuqc meih hnangv nor daanh ninh, ninh nor ninh hnamv gorngv yie zoux nyei, mv baac ninh zieqv duqv, ninh yie mv zoux nor ninh gauh zieqv duqv nor, yie mv zoux gauh yaauc deix. Pou-tong nyei fiem-fingx naaic hnangv nor oc. Liuz nor meih duqv mienh hnangv nor nyei, fu'jueiv yaac fih hnangv, ninh mbuo zoux zuqc naaic meih zuqc gorngv a'hneiv zuqc. Mv dungx gorngv ninh mbuo dorngc liuz meih buatc ninh mbuo zoux dorngc liuz meih gorngv ninh mbuo dorngc nyei jauv hnangv nor, ninh mbuo zoux dorngc duqv meih nyei ziangh hoc. Naaic jienv nyei mbuo taux pou-tong nyei mienh naaic hnangv nor bun mbuo oc. Wuov nzunc hnoi naaic yie gorngv taux gorngv, a'jang yie bun mbuo gorngv taux oc, hnangv mbing nor, mbing hnamv ninh ziouv nyei lorqc. Mv baac buatc mungz nzopc mba'zorng oc, laaic duqv gorngv yie hnamv haic nyei ba'ziouv tengx mborqv dangh mungz oc, mbaix lauh mbing, ninh nyei ba'ziouv nyei mba'zorng oc, nziaamv faeqv cuotv nzengc daaih. Hnamv naaic oix zuqc hiuv duqv. Sorng mbuo gengh hnamv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn se Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnamv mv daan gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Sorng mbuo hnamv mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux, naaic benx hnamv oc. Ziouv, mbuo zuqc hnamv hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei eix. Ziouv nyei eix biux mengh yiem ninh Ging-Sou. Ninh Ging-Sou naaic mbuo haih hiuv duqv mbuo zuqc doqc. Yie ginv lungh ndiev naaic mbuo mv maaih dorngx cai oc. Se gorngv mbuo mv haih doqc sou nyei mienh, mbuo zuqc muangx. Mbuo mv haih muangx mienh, mbuo zuqc mangc. Mbuo mv haih muangx, mv haih mangc nyei mienh, mbuo zuqc hoqc mienh uv nyei jauv. Zorqv mbuo mv haih uv nyei jauv, zorqv mbuo m'zing maengh, mbuo muangx mv haiz, mbuo zuqc maaih nyungc ninh mbuo huo, ninh mbuo maaih sou benx huo nyei sou. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo maiv dorngx cai, maiv dorngx gorngv, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Maaih nyungc-nyungc nzengc, Ging-Sou naaic maaih yiem nyungc-nyungc nzengc. Zorqv mbuo mv sienx naaic maaih dauh mienh naaiv ninh jangx Ging-Sou, ninh huo Ging-Sou jangx nzengc, buonv Ging-Sou zoux benx nangx bun mbuo mangc taux wuov, fangx nangh wuov. Ging-Sou mv baac maaih huo nyei oc, huo nyei Ging-Sou. M'zing maengh mienh huo duqv doqc. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, biux mengh ninh hnamv yiem ninh Dorn Yesu. Doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax daaih, 3 hnoi panh nangh daaih, haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Sorng mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo zuotc ninh nyei mienh, mbuo heuc Yesu nyei mienh. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc zuotc wuov nyungc zoux. Yesu hnangv nor hnamv, mbuo zuqc hnangv nor hnamv. Yesu hnamv haaix nyungc, mbuo zuqc hnamv wuov nyungc. Mbuo haih ginv hnamv weic zuqc mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo haih hnamv. Mbuo hiuv nyei, yiem mbuo hnyouv naaic maaih nyungc kungx jienv nyei oc. Mv gunv mbuo nyei maengc naaic zoux duqv ndongc haaix longx, zoux duqv ndongc haaix toux yiem mbuo nyei maengc mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haiz mbuo nyei maengc naaic maaih nyungc lorz lorz wuov, lorz lorz yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo haiz maiv lamh longc, maiv lamh kaux dorngx. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei hnamv haih bun taux mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz mienh nyei hnamv haih bun taux mbuo. Naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex dauh butv-zoih mienh. Ninh mbuo butv-zoih gorx benx nor, ninh mbuo benx lungh ndiev mienh butv-zoih mienh daic, ninh mbuo gorngv nduqc nyungc ninh feix duqv naaic, feix duqv ninh nyei die caux ninh gorngv waac. Feix duqv ninh die gorngv mbuox yie, Dorn aah, yie a'hneiv meih. Ninh gorngv nduqc nyungc naaic ninh feix duqv naaic dongh naaic hnangv. Mv baac ninh die mv gorngv naaic oc. Ninh mv feix duqv diuh nyungc. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor biux mengh taux mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac haih hnangv nor zoux fih hnangv nyei. Ninh gorngv mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, 1 Yo^han Sou 5 zaang 2 yiemc gorngv, mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh lingc zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuox zunh doz mienh oc, O, yie hnamv haic mbuo zunh doz mienh, nor mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yesu gorngv se gorngv mbuo ei Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nor ei jienv ninh lingc zoux. Mbuo gorngv mbuo hnamv haic mbuo nyei auv, hnamv haic mbuo nyei nqox, hnamv haic mbuo nyei fu'jueiv nor ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor ei jienv Tin-Hungh waac zoux nor, mbuo gengh za'gengh zien haih hnamv. Dongh taux daauh taux mueiz nyei hnamv, hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Yie buatc hnangv nor. Yie zaah mangc liuz naaic buatc hnangv nor. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih gengh maaih hnamv duqv taux daauh taux mueiz. Hnamv naaic oix zuqc hiuv. Hiuv naaic oix zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn. Hnamv naaic oix zuqc a'hneiv dongh Tin-Hungh hnamv nyei. Hnamv oix zuqc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, zoux bun Tin-Hungh horpc nyei, biux mengh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc mbuo gorngv mbuo hnamv, mbuo a'hneiv, mbuo zoux ziex nyungc nyei oc. Mv baac jienv ziex nyungc naaic mbuo hnamv, mbuo a'hneiv naaic, mbuo a'hneiv taux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv nor, mienh lorz hnamv. Yiem naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo qiemx zuqc hnamv jiex nyei ziangh hoc yiem naaiv deic-bung oc. Ih zanc naaiv mbuo nyei fu'jueiv oc, se gorngv mbuo mv hnamv nor, ninh mbuo lorz diuh nyungc hnamv. Se gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo nor, ninh mbuo lorz diuh nyungc daaih hnamv ninh mbuo. Mbuo nyei auv oc, mbuo mv hnamv ninh mbuo nor, ninh mbuo lorz diuh dauh daaih hnamv. Mbuo nyei nqox nor, mbuo mv hnamv ninh mbuo nor, lorz diuh dauh daaih hnamv. Mbuo nor haih hnamv oc, mbuo hnamv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Hnamv daaih benx ginv oc. Hnamv naaic mv haih aapv. Mbuo yaac mv haih heuc mienh hnamv nzuonx. Fih hnangv nyei oc, mbuo zoux auv zoux nqox mienh, mbuo hnamv naaic mbuo mv haih gorngv yie hnamv meih nor, meih ndongc haaix zuqc hnamv yie nzuonx zoc. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac zuqc ginv. Da'hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zuqc ginv hnamv nzuonx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv dongh nyungc hnamv oc, dongh nyungc mienh hnamv nor, mbuo fungx oix dau nzuonx dongh mbuo hnamv nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo benx hnamv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnamv ninh yaac hnamv mienh. Tin-Hungh bun mbuo, heuc mbuo hnamv. Tin-Hungh yaac bun mbuo haih ginv hnamv, bun mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic zoux. Zaangc Diex Ziouv, yie ganh da'yietv jiex dauh tov Ziouv guangc nyei zuiz, Zaangc Diex. Yie gengh piatv yaac pien Ziouv nyei zien hnamv go camv. Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie hnamv taux yie ganh nza'hmien buonc, yie nyei hnyouv mv ndaauv bun taux mienh. Zaangc Diex, yie zoux ziex nyungc mueic jieqv nyei jauv, yie mv buangv hnyouv buangv eix dongh Ziouv bun nyei. Zaangc Diex, biux mengh taux nyei hnamv se mv taux daauh taux mueiz. Cuotv liuz Ziouv zoux gong yiem yie nyei maengc, yie gengh mv maaih zien hnamv, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei waac zanc-zanc zanc jienv yie nyei hnyouv, bun yie haih zieqv duqv, bun yie da'yietv haih hnamv Ziouv, ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Weic naaiv liuz se daaih haih hnamv dongh nitv fatv yie nyei mienh, hnamv taux yie nyei hmuangv doic, hnamv taux jiu-baang doic caux laangz zong doic nyei mienh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv dingc, cuotv liuz ninh mbuo haaix dauh haih hnamv Ziouv, aqc duqv bun ninh mbuo gengh zien-zien hnamv dongh yiem fatv ninh mbuo nyei mienh. Aqc duqv bun ninh mbuo hnamv ninh mbuo nitv fatv ninh mbuo nyei mienh, hmuangv doic nyei. Se gorngv ninh mbuo zungv hnamv meih, ninh mbuo fungc haih hnamv dongh ga'nyiec nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo laaic dorngc weic zuqc baamh mienh gorngv, se gorngv yie mbuo hnamv mienh, yie mbuo zuqc zoux naaiv zoux wuov, tengx mienh naaiv tengx wuov. Ziouv, meih waac mv zeiz hnangv nor gorngv. Yie mbuo hnamv mienh oix zuqc zoux kuv sic, oix zuqc zoux longx nyei sic nyei bun taux mienh. Mv baac jienv jiex yie mbuo hnamv mienh naaic biux mengh yiem yie mbuo ei Ziouv nyei waac, yiem yie mbuo muangx Ziouv nyei lingc zoux, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo gauh jienv jiex, Zaangc Diex. Laengz zingh meih oc. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv nor juangc jienv laengz zingh meih yaac juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Dongh 10 lengh hnyangx jiex daaih yie a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh, dongh yie maaih buonc duqv caux meih mbuo benx jiu-baang oc. Yaac laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh nyei hnamv oc. Nor yie hiuv duqv gorngv, se gorngv hnangv mbuo dorh mbuo nyei ziangh maengc, mbuo ceix mbuo nyei ziangh maengc gan jienv Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac gengh dorh jienv mbuo, mv gunv mbuo maaih deix haaix nyungc sic fai oc, mv baac Tin-Hungh za'gengh nyei waac haih dorh mbuo njaaux mbuo haih ei jienv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz hnyangx yie maaih dauh miangh nor, yie laengz zingh haic Tin-Hungh oc. ฟันฝ่า สู้ปัญหาความยากจน อดทนร่วมกัน อดทนร่วมกัน ขอให้ความรักของเราคงมั่น ชั่วนิจนิรันดร์ ชั่วนิจนิรันดร์ ทั้งเธอและฉัน จะไม่แปรผัน มั่นในรักเดียว เราฝากชีวิตของเรา ไว้กับพระเจ้า ไว้กับพระเจ้า เฝ้าฟันฝ่าปัญหาใด ได้โปรดทรงนำ ได้โปรดทรงนำ ขอรักเลิศล้ำขององค์พระเจ้า เข้ามาในใจ เข้ามาในใจ คุ้มครองเราไว้ จะไม่แปรผัน มั่นในรักเดียว ขอสร้างชีวิตไว้ในพระคำพระเจ้า พระคำพระเจ้า พระวิญญาณทรงนำเรา ก้าวเดินต่อไป ก้าวเดินต่อไป ให้ครอบครัวนั้นจงมั่นคงอยู่ ครัวนาภาลัย ครัวนาภาลัย แม้ว่ามีภัย จะไม่แปรผัน มั่นในรักเดียว แม้ว่ามีภัย จะไม่แปรผัน มั่นในรักเดียว Mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux nqa'haav laai nzung weic bun mbuo jangx taux ih ndorm mbuo duqv haiz nyei Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv da'yietv yiem mbuo maengc, dongh Yesu biux mengh bun taux mbuo. Liuz hnangv nor mingh wuov douc mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv gengh zien hnamv hnangv nor haih biux mengh bun mbuo hmuangv doic, bun mbuo nyei laangz zong doic. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yiem gorn mbuo cingx daaih hnamv. Diuh nzung se weic mbuo nyei mauv yiem bun mbuo laanh laanh, yaac weic mbuo daux gaux waac tov Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo gan jienv Tin-Hungh mbuo cingx daaih hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv nor mbuo yietc zungv weic mbuo haiz nyei yietc zungv tov Singx Lingh bun mbuo haih gengh hnamv hnangv nor. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo i hmuangv nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo, bun mbuo i dauh nyei hnyouv duqv gouv mbuoqc hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv hnamv muonc juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnamv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. dingh